Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı, Gagauziya gün-gündän programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Saygılı siiredicilär, büünkü kolvermemizi biz yazêrız Çadır-Lunga kasabasında. Soruşlarımıza cuvap edecek Gagauziyanın patriotu hem dä iki referendumnarın konsultativ hem dä kanondakı kurucuların birisi Grigoriy Dmitriyeviç Radov. Zaman hayır olsun sizä, Grigoriy Dmitriyeviç. Zaman hayır olsun. Çok saa olun, ani buldunuz vakıt da, sanêrım, ani yazacez bir meraklı hem dä lääzımnı programa, angısını adayacez 10-cu yıldönümünä, nasıl geçti bizdä Gagauziyada iki referendum 2014-cü yılda, küçük ayın 2-sindä. Söleseniz, Grigoriy Dmitriyeviç, ne getirdi sizi o zaman geçirmää deyni konsultativ hem dä kanondakı referendumnarı avtonomiyada? Nedän çeketti? Şunu da aklıma getireyim, ani o yıllar pek, o yaz 2013-cü yılda pek çok gidärdi tartışmalar ispolkom, halk topluşunun arasında. Ona bulamardılar bir yol gitmää barabar. Da biri-birlerini kötülärlär da bizim insan çekettiydi dalgalanma, ne olêr aramızda. Oldu da ölä, ani Komratta oldu da iki miting birdän. Birisini topladı halk topluşu, birisini topladı ispolkomda. Onnar bir meydanda. Da biz durardık patriotlar, o tarafta, bu tarafta da. Da bişeyä gelmärdi bu iş, ani bizim aramızda bölä iş olêr. Başkanı da Mihail Makarıç, halk topluşunda da genä Konstantinov Dmitriy Georgiyeviç. Da tü bölä işlär olarlar, da bizä, bu patriotlara, geldi pek, deyecez ölä yavaştan, diil pek ii. Biz durardık o taraftan da, bu taraftan da. Açan bu mitinglär başardılar, biz toplandık, dedik, ne olêr aramızda. Biz bile düşünmärdik yapmaa 1980-ci, 89-cu yıllar, 90-cı yıllarda. Biz deerdik ki, biz barabar, bizdä vardı birlik, bizi sayardılar. Biz deerdik ki, ileri bilärdik, ne isteeriz. Şindi dä ne olêr avtonomiyada, biz annamêêrız, neçin bölä işlär olêr. Da biz o zaman dedik, ani herhalde yapacez, toplayacez eski patriotlar, da toplayacez bizim bu ödencileri dä, şunnarı bir erä getirmää, ani bölä başlêêr iş, bizi utandırêrlar Gagauziya bütün dünnedä. Bir annaştık da sora geçmedi parça vakıt, biz telefon açtık biri-birlerimizä, referendum, ama laf referendum derdi çoktan. Taa toplayacez imzaları, ani toplanmaa bu işi dä yapmaa, toplanmaa halk topluşunda bakannıın bir erä. Hem dä yapmaa referendum, naş biz isteeriz. Bir taraftan da Moldovada kuvetleri şansora bizi, tencä dä şindi, o zaman da saymardılar. Da biz isteyecez göstermää, naş biz isteeriz. Sölediniz imzalar için, burada isteerim çizgilemää, ani bir aftanın içindä toplandı 5,5 bin imza. Tabii, ani şansora etişärdim. Ani onnar toplamaa lääzım da kimsey alsın üstünä bu işi. Kimsey, benim vardı başka işim, öbürlerin vardı genä başka. Kimsey, hadi toplayacez, sora bakacez, kim olacek starşıy, deyecez ölä. Tabii. Bän danıştım İvan Georgiçä Vurguca, o hazırladı o yapraa, nicä yazmaa o заявление. O dedi, tölä te toplayın, tölä te olacek. Da biz biri-birlerimizä açtık telefonu, İvan Georgiç daattı o yaprakları bütün, neysä, Gagauziya, Mişa Vlah tutundu, o taa çok gezindi, daattı bu yaprakları küüdän küüyä, kasabalara. Da biz, bän kere taa topladım, kere bän diildim, естественно, yalnız vardı taa bizim kişilär dä, büündän büün onnar kimsey almêêr. Verdilär ödül hepsinä. Kim dä, kim даже hiç diildi yakın da o referenduma, kim dä istämärdi, onnar da ödül verdilär. Tü insannar, kim topladılar bu imzaları, onnar büün dä kimsey bilmeer, onnar biler sade biz, kim bu işi topladı. Onnar hiç bilmeerlär, hem dä onnara bir dä, biz istämärdik dä bizä ödül versinnär, bizi kaldırsınnar ekrana, da biz bu işi yaptık. Ama biz o imzaları topladık bir-iki gün içindä. Bir-iki gün içindä topladık hızlı. Ne poliţiya, ne SİP, bunnarı hiç даже şaştılar, açan biz onnarı getirdik, verdik halk topluşuna. Da ölä oldu, ani açan biz getirdik, şaştı halk topluşu da. Birdän 5000 imza, ani biz isteeriz olsun te bu iş. Da bän bileyim dä, gördüm, ani hepsi, nesoy, oldular şaşkın, korku oldu hepsindä. Başkan dedi, açan Timofti, dedi, prezident verdi ukazaniye bulmaa hızlı, kim o инициативная группа yaptı bu işi. Bizdän atıldı hepsicii. Başkan da, Halk Topluşu da. Biz bilmeeriz, kim onnar. Kim topladı, bilmeeriz. Aidiyetçi dä bilmeerlär, kim topladı. Biz topladık. Ama sora açan geçti, bir açan уже bu imzaları verdik Halk Topluşuna. Yok nasıl yapsınnar, onnar toplandılar nicä lääzım. Hepsinä koyuldu peçat, hepsi, ne isteerlär. Biz aldık üstümüzä, ani biz topladık onnarı. Siz o zaman korkmazdınız mı? Hep vardı sakınmalık, no bän aklıma gelince biz yapardık bunu 90-cı yıllarda, açan toplardık Gagauziya için imzaları, hep ölä yaptık hızlı. Da, bilmeerim, beki sakınmak vardı, ama diil dä o kadar, neysä. Da biz yaptık bunnarı. Da açan yaptık, açan getirdik, bana srazu geldilär evä, bän yokkam evdä, gelmişlär poliţiya, korkudêrlar karıyı, neredä senin adamın, nasıl yapêr, kimä lääzım bu işlär. Bana bişey demedilär. Sora bir gecä geldilär, iştä buldular, da getirdilär poliţiya, tuttular orada bir 10 saat. Hep savaştılar, kim bana yön vermiş, kim bana yapmış, ani bän yapayım bu işi. Bän güldüm onnara, okudum onnara da bir lekţiya, государство и право, da başka iştä. Onnar gördülär, yok ne yapsınnar, hem dä yok onnarın faydası, bir kapamadı. Sora kolelär, git ama bak, tölä te oldu zararlar birazcık aramızda. A biz açan getirdik, o, getirdik, sora açan geçti, şansora biz sora yaptık bir toplanma, tomarlak yaptık orada. Orada da bän, Mişa Vlah, Keliş Kostya, var taa başka çocuklar, Vulkaniştän vardılar. Da açan yaptık o toplanmak, orta masasını, biz o çekettik sölemää, nasıl isteeriz biz, nasıl yapacez biz. Da ozaman bizim öndercilär çekettilär girginnenmää. Hem başkan da, hem Halk Topluşu da dedilär, da bu iş lääzım olsun. Da sora çeketti bu iş, ani başkan подписать, imzaladı bu iş, ani olsun referendum. Halk Topluşu çekettilär bu soruşları taa sıkça çevirmää, lafetmää onnar için. Halk deputatları bir boy istärdi, bir boy istämärdi. Ama yavaş-yavaş eni yıl için kararlandı bu iş, ani yapmaa referendum. Ama onu Kişinöv devletlär, Kişinöv kuvetleri onu çizdilär. Da sora deputatlar, halk deputatları buldular bir islää variant. Ani onnar bunu imzaladılar, kablettilär. Yanvar ayı, büük ayın 30-unda ili 31-indä, sora da pazar. Fevral, küçük ayın pazarı. Da moldovannar etiştämedilär onu diiştirmää, etiştämedilär отменять etmää. Da biz yaptık referendumu. İsteerim sölemää, ani büün çok unuttular, ani para referenduma почти 1 milyon ley verdi şansora rahmetli Yura Yakubov. Onun için kimsey bir dä bişey demeer. Hep deer te, büün çoku kendinä yırtêr maykayı, ani te bän oradaydım, bän yaptım, ama kim halizdän, ani biz dä, biz yaptık, biz topladık, biz kaçındık. Ama lääzım da rol vermää, lääzım da ödemää insana, kim yaptı, işleyecek o günü. Da Yura Yakubov verdi o rublär, buldu, nesoy geçirdi burayı, verdi. Da ne bücettän, ne Moldovadan bir erdän para alınmadı. Bu para oldu, deyecez, investordan, angısı kendisi çocuk çadırlı. A büün onu kimsey anmêêr. Ani o bu işi yaptı, yardım etti pek referenduma. Da bän isteerim sölemää, ani elin olsun toburcum da, var senselleri, ani biz, ani Yura Yakubov, ona lääzım vermää en büük ödül. Ama ödül verildi, kimä diil lääzım. Kim deputatlar korka-korka kaldırêr ellerini, onnar hepsinä verdilär ödül, ani onnar imzaladılar bu, ne, olsun referendum. Bütündän geçirmää deyni iki kanondakı hem dä konsultativ referendumnarına harcandı 1 milyon 400 bin para. Elbetki, taa zeedesinä, milyona yakın verdi rahmetli Yuriy Yakubov. Söleseniz, Grigoriy Dmitriyeviç, te 10 yıl geçti, deyecez. Ne diişti? Ne oldu? Referendumnar geçtilär. Biz annardık, ani bizim referendum diiştirmeyecek çok işleri. Biz diil o kadar, biz nasıl büüdük, da biz bilärdik, ani o bişey pek diiştirmeyecekti, ama biz gösterdik, ani biz gagauzuz. Biz gösterdik, ani bizim var neetimiz, ani biz ne biz isteeriz. Ozamandan nicä şindi moldovan kuvetleri bakar, Moldova kuvetleri bakarlar taa çok Zapada. Orayı bakarlar, oradan beklärdi nasıl hem dä biz annadık, ani, biz annardık, ani bizim ekonomika tarafımız Zapadlan ileri gidämeyecek. Moldova ölä bir devlet, ani bulunêr pek ii erdä. O var nicä büün getirsin alış-verişi nicä Vostoklan, nicä Zapadlan. Da olacek o nasıl. Ama gitmää, dalgalamaa bu lodkayı bir tarafa ya da öbür tarafa diil dooru. Büün dä hep ölä olêr. Biz to kaçêrız o tarafa, to atêrız onu bu tarafa. Ozaman da nicä için lääzım gitmää orta erdä. Bizim devlet lääzım olsun ölä. Ama ozaman da nicä için dä biz savaşardık göstermää, ani biz, gagauzlar, diiliz kayıl gitmää karşı Moldovaya. Biz dä büün dä diiliz onnara karşı gitmää. Ama biz isteeriz, te nicä büün hepsi deerlär, Evropa, демократические ценности. O lääzım olsun, no lääzım olsun, ani insanın niyetini dä annamaa. Büün Evropada любой iş için bir köpek sokak içindä tutmaa, yapêrlar referendum. O demokratiçeskiy. Ama biz, gagauzlar, yaptık referendum, annadık kendi insanımızdan, ani naşey yapmaa, nesoy yoldan gitmää, nesoy olacek dooru. Elbetki, bu iş oldu, bir taraftan oldu yardım hem başkana da, hem Halk Topluşuna da. Zerä onnar sora yok nicä kimsecik kötülesin Moldovadan. Te siz yaptınız bu işi, te nicä karşı bizä. İnsan istedi, insan istedi, insan da yaptı. Biz, onnar da nicä insanın arasından birileri, kuvetleri, onnar bu işi yaptılar. Da bän isteerim sölemää, ani açan bu iş etti olmaa, hem başkan, hem taa Halk Topluşu oldular insannan barabar. Ozaman te bu vakıt bitti dä tartışmalar. Annêêrsınız mı, ani gagauzlar, gagauz genä oldu birlik. Unuttular hepsi, kim kimnän çekişti, unuttular hepsi, kim kimnän barıştı. Gagauzlar oldu birlik dä 90 proţenttän zeedesi gagauzlar çıktılar bu referenduma da gösterdilär kendi istediklerini. Da bän sanêrım, bu islää iş, o pek, pek büük ekonomika tarafından hem dä nasıl başka bizä getirmedi. No bizi annadı bütün dünnä. Bizi gördü hepsicii, ani burada var gagauzlar, ani onnar kaybelmedilär taa 90-cı yıllardan. Da onnar gösterdilär kendi istediklerini, nicä isteerlär yaşamaa. Ölä bir örnek söleyecäm, ani bän dä referendumdan sora ikinci gün uçtum severa. Bän orada var senseläm da gittik orayı, karıylan gittik düünä. Da samolötta verdilär gazeta, uçakta verdilär gazeta, açan orada bir gazeta «Известия», по-моему, neysä, bir büük statya gagauzlar için. Bu referendum için. Da bän aldım, okudum, orada yanında oturardı başka kişilär dä. Da dediler, ya bak ne islää, bak ne bu insan, küçük, ama bak ne islää yaptı bunnar. Başka insan, bän sölemedäm, bän gagauzum, bän sölemedäm, bän oradayım. Da bän sesledim, caalatı başka insannar, açan bu statya okudular, orada neysä yannışlık vardı. Bak, ne islää iş yaptılar onnar. Da bütün dünnedä dä, ani gagauzlar var, gagauzlar yaşêêrlar. Da onnar lääzım, biz lääzım barabar yaşayalım bir erdä. Diil lääzım büün tartışmaa, da büün var çok aramızda moldovannarlan, çok var diil annaşmak. Var neçin, ani, demää ölä, ani aldıynan istoriya dünnenin, istoriya halkların ne vardı dünnedä. Biz bileriz, ani herbir devlettä, neredä var küçük halklar, onnara hem büük внимание. Esaba alêrlar. Esaba alêrlar. Alacez, isteerlär bu алеуты. İspaniyada var 17 avtonomiya. Земля басков, другие, Kataloniya, başka, Franţiyada var, Angliyada var, te, Şotlandiya. Herdä bu devletlär bunnara bakêrlar başka türlü. Bizim öndercilär şuna, neçin isteerlär gitmää Evropaya, isteerlär olmaa demokratik esabında, ama yapêrlar, nicä yapêrlar feodallar srednего veka. Тут bir şey gelmeer. Поэтому bän sanêrım, ani büün lääzım durgunmaa hepsinä, oturmaa bir masada annaşıp da gitmää öteyä dooru. Bakmamaa kimseyä. Bän bilerim, ani büün debeştirerlär hepsini. Debeştirerlär, bizdä beki aramızda kimsey debeştirerlär, Moldova öndercilerini debeştirer başkası. Ama diil lääzım bakarak kimseyä, lääzım barabar biz burada, bu evdä biz yaşêêrız. Bu evi biz diil lääzım daadalım. Bu bir gözäl islää ev. Biz onu lääzım kaavilelim dä yaşayalım barabar. Öteyä dooru yaşadık bir yıl burada ortamızda. Lääzım çizgilemää, ani iki referendumnarın geçirilmeleri, Kanadadakı hem dä konsultativ, onnarın neetiydi çıkmamaa Moldova devletin içindän, ama kaavileştirmää avtonomiyayı. Elbetki, kimsey ozaman da, nu, Moldova açan bulamêêr kendi yolunca gitmää dä bulamêêr naşey yapmaa kendi insannan, herzaman bulêrlar kim kabaatlı. Kim kabaatlı? Gagauzlar, onnar separatist. Var nicä olsun separatist bütün halk, yok nicä olsun. Beki içindä var bir-iki kişi, deyecäm, yok nicä olmasın, o herbir halkta var. Ruslarda da, angliçanlarda da hep var, yani bir-iki kişi. Ama bizdä yok nicä olsun bütün halk gagauzlar separatist. Ama Moldova kuvetleri açan bulamêêrlar ucunu, bulamêêrlar nicä getirmää ekonomika, bulamêêrlar nicä getirmää politika kendi devletindä. Onnar arêêrlar, kiminnän debeştirmää kendi insanını. Da kim bulêrlar? Te bulêrlar gagauzlar. Te biz yaşêêrız prost, zerä bizä gagauzlar separatist, isteerlär bizdän atılmaa. Ne biz atılacez? Biz baalıyız sincerdä biri-birimizlän. Biz bir yan gidämeyecez, bir yan gitmeyecez. Biz barabar yaşayacez taa binnär yıl, ne kadar yaşadık şindiyä kadar. Bän söleerim, ani bu diil gözäl politika, ani getirer Kişinöv devletleri bizim aramızda. Bän söleerim, ani o zamandan öncä şindi gagauzların yok neetleri daatmaa Moldovayı. Наоборот, bän söleerim, gagauzlar hem büük государственник, hem büük töküşlär, ani isteerlär Moldova kalsın bir serbestli devlet, neytral devlet, ani biz yaşayalım burada hepsicii barabar. Bizim aramızda yok dartışmalık ne moldovannarlan, ne bulgarlan, ne çingenlän, kimseyçiklän. Biz gagauzlar yaşêêrlar pek ii hepsindän. Büün-büün alacez, var aylelär, adamı moldovan karısı, gagauzka ili bulgarka, karışık pek. Biz yok nicä kimsey daatsın. Biz ölä baalıyız, ani biz yok nicä daatsınnar. Bu insannar, bu kuvetlär büün Kişinövda, ani savaşêrlar bizim aramıza sokmaa, da biz dartışalım. Onnar bizä istoriya şansora gösterdi. Biz bileriz Kadırkı, bileriz başka kişilär, ani taa Narodnıy fronttan 90-cı yıllardan savaşêr bu işi yapmaa. Ne anda onnar kaldılar istoriyada. Biz sä kaldık öteyä dooru. Da bän sä bunnar da geçecek, gelecek vakıt, onnar da geçeceklär. Da gelecek bir esaplı insannar Moldovaya, angıları annaşıp da geçeceklär bizim yaşamamızı öteyä dooru. Bän sä bölä olacek. Bu referendum da gösterdi, ani biz istämeeriz, da olsun dartışmalık aramızda. Biz isteeriz gitmää barabar ileri. Bunu lääzım annasın hepsicii. Dooru, Grigoriy Dmitriyeviç, var nasıl büün söleyäsiniz, notalayasınız durum için, nicä Moldova devletindä, ölä dä Gagauziyada, sizin bakışınıza görä, ne uurda büünkü gün bulunêr? Uurda pek cıba. Biz durêrız, deyecez, nicä deerlär, işte, nicä ekvilibristler, biz балансируем. İli biri, ili biri. Bu işi lääzım durgutmaa. Bölä балансировка kimseyä diil lääzım. Bir taraftan Moldova kuvetleri sandılar, ani onnarı Evropada hepsi bekleerlär kucaklamaa. Bizim bir boyu gagauz sanêrlar, ani bizi bekleerlär Rusiyada genä kucaklamaa. Bän söleerim, ne orada beklämeerlär, ne burada. Biz lääzım kucaklayalım burada erindä. Biz lääzım sarmaşalım moldovannarlan, onnarlan barabar, da bakmayarak kimseyä, biz lääzım düzedelim kendi yaşamamızı. Bundan kaarä bizä bişeycik yok. Biz, nicä deerlär, заложники, ani жить в мире и в дружбе. Da savaşaceklar, Moldova kuvetleri savaşaceklar nasıl bozmaa. Büün dä görersin, ani açan bizim prezident deer, ani biz yaşêêrız prost, zerä bizim komşulara gider cenk. Bizim komşulara gider cenk, no orada şafklar ucuz, gaz ucuz, başka erlerdä ucuz. Bizdä büüderlär maaş para, büüderlär ţenaları hepsini. Da biz yaşêêrız taa verancä, nicä yaşêêr devlet, neredä gider büün, deyecez, cenk. Bu iş diil lääzım olsun. Söleyecez, ani Moldova devleti taa diil Evropanın içindä, çünkü sadecä bu yıl neetleniler geçirmää prezident seçimnerini, hem dä o gün maasuz lääzım olacek referendum geçsin Moldova devletinin girmesini Evropa Birliinä. Bu gelmää şaşını, geler gülmää hepsinä. Evropada bunu şansora güler. Yok nicä olsun, bir dä devlettä yok lääzım olsun bir gündä hem referendum, hem dä seçmää, kimisä seçilmää. O erdä lääzım olsun arası. Konstituţionnıy sud da gösterdi, ani hem az lääzım olsun 6 ay arası olsun, nicä referendum, nicä dä seçimnär. Ama büün kuvetä durêr kişilär, angıları büün saymêêrlar ne Evropayı, ne kimseyä. Onnar isteerlär ölä, nicä te uşaklar açan, bän isteerim bölä olsun büün, bölä yapêrız ölä. Da onnar geçirdilär parlamenttä, geçirdilär, ani var nicä olsun bir gündä hem seçim, hem dä referendum. Bu şaş gibi, bän sanêrım, ani beki dä olacek, ama bişey gelmeyecek. Var nicä dä olmasın da. Taa diil belli. Var vakıt da, taa diil belli. Var nicä olmasın da. Biz bileriz, ani taa ileri vardı ölä neetlär yapmaa referendum, da onnar olmadılar. Zerä insan çıkmadı, olmadı bişeycik. Bän sanêrım, ani var nicä ölä dä olsun. Da taa islää şindän taa düşünmää dä yapmaa, esaplı yapmaa bu işi, esaplan. Diil lääzım katmaa hepsini bir erä, nicä deerdi Çernomırdin, надо класть котлеты в одну корзину. Söleseniz, ne soy eri kaplêêr sizin üreenizdä bu data, 2014-cü yılın küçük ayın 2-si? İlk sabaa bän geläm, ani o zaman taa gençtim, taa tölä savaşardım nasıl yapmaa. Şindi sora diil o kadar. Ama hep o kadar da, ani cabaya biz onu yapmadık. Nasıl nebesinä büün o referendum geçmedi cabaya. Da biz kabletmedik pek büük ödüllär, kabletmedik pek büük neşä şaşkın işlär. Ama büündän büün, açan bir erdä politikler açêr lafetmää, deerlär, te gagauzlar yaptılar ii. Yaptılar referendum, da annadılar kendi insanından. Kim büün brakmêêr Moldova devletinä yapmaa, hep annamaa insanından. Evropaya mı isteeriz gitmää, isteeriz erimizdä mi kalmaa, osa ne isteeriz gitmää. Bunu yapmêêrlar. Yapmêêrlar, korkêrlar kendi insanından. Zerä bellä, ani insan deyecek beki başka türlü. Beki dä deyecek nicä onnar deerlär, diil bellä. Ama onnarda var bir korku bu işi yapmaa, zerä bilmeerlär, ne lääzım olacek da sora lääzım nasıl yapmaa başka türlü. Onnar büün alêrlar bir hangu da ayırêrlar ölä, ani te bizä Evropa da, biz Evropa nicä ballan baalı orada. Biz bileriz, ani biz göreriz, ani orada da var çok, nasıl büün Germaniya, nasıl büün İtaliyada, Franţiyada, başka erdä. Orada diil pek islää. Ani demää, tek biz Evropada, biz birdän kokacez gözäl düfää. Olmayacek. Orada da büün o kadar var çok problema, ani yok ne sölemää. Te onun için ölä pek demää, ani kaçak da oraya gitmää, diil lääzım gitmää esaplan. Düşünmää, nasıl yapêrız. Bän tabii sölemää, ani büün Moldova bulunêr herbir islää erdä, ani yollar var hem zapada, hem na vostok, üülen tarafına. Da getirinä bir ii politika uurunu islää, biz var nicä alış-veriş yapalım hem onnarlan, hem bunnarlan da yaşayalım ii, nicä bir ii devlet. Nicä varız dünnedä. Nicä taa yaşarız. Bän herzaman söleerdim, ani bän nicä istorik, tarihçi, hem ii, bän sayêrım, ani hem ii vardı bir gospodar Moldovada, Ştefan Çelmari. O bulardı ucunu hepsindän. Bulunarak o kadar büük devlet arasında, nicä Türk imperiyası, Türk sultanatı, Rusiya, buradan Avstriya-Vengriya, Polşa, o bulardı ucunu da hepsindän yaşardı. Bulardı hepsindän naşla etmää, ama getirärdi kendi devletini, getirärdi ileri dä. Moldova, deerlär, orta asırlarda Moldova büük devletti. Onu sayardılar. Sayardılar Ştefanı da, onu sayardılar. Büün dä sayêrlar onu. Hem Türkiyedä, hem başka erdä, ani o bir fikirli dä gospodar. Grigoriy Dmitriç, Gagauziyanın yaşayannarın bakışları iki referendumun, kanundakı hem dä konsultativ, angısı geçti 2014-cü yılın fevralın 2-sindä, iki türlü. Bir boyu söleerlär, ani lääzımdı geçirmää, bir boyu söleerlär, ani ne verdi bizä bu referendumnar. Geçti artık 10 yıl, bişey yok, bişey diil görünmeer. İnsannar, ani deerlär, ani ne lääzımdı, ona bekleer, nasıl onnara olacek. Nasıl lääzım getirsin. Para mı, taa islää yaşayaceklar mı osa, taa giyeceklär mi taa ii rubaları, diil ondan. Biz onu beklämärkän, o lääzım ii buna bana, nasıl bän verecäm o referenduma. Da bän sana, referendum ne oldu? Biz beki annayacez onu taa da sora. Beki bizim uşaklarımız annayacek, ani biz ozaman susmadık, nicä susmadık 90-cı yıllarda, susmadık şindi dä. Da bu getirecek, bän sana ölä, ani şansora geçti çok vakıtlar, uje büüdü uşaklar, angıları duudular 90-cı yıllardan sora. Onnar şansora duudular avtonomiya içindä. Onnar bilmeerlär başka, onnar bilmeerlär Sovet Birliini, onnar bilmeerlär başka, onnar bilerlär Moldova, bilerlär, ani var avtonomiya. Da onnardan sora büyüyecekler, da onnarın uşakları da bilecekler, ani vardı avtonomiya, da onu kimsey kaybetmeyecek. Da bu olacek diveç. Da bu referendum gösterer taa bir saa, ani gagauzlar bir girgin insan, ama onnar yımşak ürekli insannar. Onnar açan ii annaşêrsın, onnar da giderlär karşı sana, da kullanêrlar kendilerini iicesinä herbir halklan, herbir devletlän. Tamam, şindi soracam, neredä sizdä o kadar girginnik? Çünkü bileriz, ani durdunuz Gagauz Respublikanın kurulmasında, referendumun kurulmasında. Neredän, kimdän kalma sizä? Bilmeerim, bän, ani, te nicä istorik, bilerim, nicä oldu başka devletlär, nicä onnar kaybeldilär, nicä onnar kalkındılar. Bän sana ölä, ani, bana geler ölä, ani biz gagauzlar bu istoriyanın payında, nicä deerlär, период, исторический период, biz lääzım bu işi yapalım. Da bizä verildi bir, deyecez, bir, rusça demää, возможность. Kolaylık. Kolaylık, ani biz kendimizi gösterelim. Zerä bizim gagauzlar, almaa taa eski asırlardan, biz herzaman, bizim vardı büük devletlerimiz, Oguz hannıı vardı bizim, vardı Balkanda bizim özelitet, vardı başka. Biz herzaman bilärdik, ani bizim var devletimiz. Cabay deyim sana, açan 1905-ci yılda oldu Rossiyada ilk burjuaz revolüţiyası. Açan kalkındı, onnar naşı kalkındılar, çekettilär istemää kendilerinä taa yaşamak, beki taa ii, neysä, sadim gagauzlar yaptılar respublika. Taa ozaman belliydi, ani gagauzlarda bu kanında var. Ciddi на генетическом уровне, ani bizim lääzım olsun devletimiz. Da ani biz yaptık bu referendumu, biz tabii gösterdik, ani biz bunu unutmadık. Ani bu lääzım olsun. Ama kim beklärdi, ani nasıl referendum ona ölecek liçno, beklesin öteyä dooru. Bän beklämärdim bir şeycik, kim dä, bän isteerim, ani bizim halk olsun birilmiş, olsun birliktä, hem dä bän sanêrım, ölä dä olacek öteyä dooru. Bu zor vakıtlar geçeceklär. Grigoriy Dmitriç, nicä bilersiniz, 2017-ci yıldan beeri fevralin 2-si bu dinnenmä günü Gagauziyada. Elbetki, bän sanêrım, ani üç rayonda da, Komratta da, Valkaneştä dä, Çadırda da geçeceklär toplantılar adalı bu gün için. Elbetki. Söleseniz, katılacenız mı bu yıl? Bek dä pek katılamayacam, bän şindi hastalıktayım, taa çok durêrım evdä. Elbetki olacek nasıl, no bän düşünerim, ani bän çıkamayacam, bän okula da gidecäm, başka erä dä gidecäm, gidämeyecäm, ama bu iş lääzım sölemää. Hem dä bu iş kaybelmeyecek tä. Bir zaman bu iş kaybelmeyecek. Elbetki. Yıl-yıldan o kaybelenecek. Sizin kolayınız bunu olacek yapmaa evdä. Da, da, da. Hem dä çünkü bizim programamız yaklaşêr sonuna, sizin büün var kolayınız kutlayasınız hepsi insannarı, kim o katıldı bu iki kanondakı hem dä konsultativ referendumnarına, angısı geçti, taa bir sıra söleyecäm, 2014-cü yılın küçük ayın 2-sindä. Saa olun. Sayın saygılı bütün Gagauziya yaşayannarı, sayın saygılı te o kişilär, ani topladılar imzaları da kaldılar gölgedä. Onnar kimsey büün bilmeer. İsteerim bizä devlet, dilä etmää çok saalık, kısmet, annaşmak, da bizim bu dartışmalar aramızda bitsinnär, da biz gagauzlar nicä vardık birliktä, ölä dä olalım birliktä, öteyä dooru da gösterelim, ani bizim gagauzluumuz bitmedi. Biz gagauzlar lääzım gösterelim örnek hepsinä. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı hem dä musaafirleri, isteerim taa bir sıra getirmää sizin aklınıza, ani büünkü Gagauziya gün-gündän programasını biz yazdık Çadır-Lunga kasabasında. Soruşlarımıza cuvap etti iki referendumnarın, kanondakı hem dä konsultativ kurucuların birisi Grigoriy Dmitriyeviç Radov. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında.